Vasti chi, i è i albanesi. Ma come mai vestì da spiedini? Che sa carneal? Ma che cazo dito, Dio, che no go capìo? Albanese? Oh, che maledeto, a come m'à ridoto par sto tabac verdo. Ti pensavi che fuse bosi, vegnù a liberar sta roia, merda. E ndove eto portà la roia del vecio, che t'à cagà? E l'ò portà su mia dove, Dio. Era tuta su ca codeghina, tuta. Sì? Dio, e che codeghina de capo dei teroni. L'à tolto su la roia, parché vol ciavarsela solo lu, te capìo? E petala lì co le cavre, che ormai, che lo sai che spusa piasere, beco. Ma varda ti, a Lampedusa, i m'à lasà zo. Come farò a catar la roia deso? Eh? Ma che l'à l'Ernesto? Sa falo a Lampedusa anca lu? Sento rivar anca ti. Ernesto! Cioè... Varda che el caio codeghin l'à tolto su la roia. Lu e el so Sempronio i è quei che comanda chi. I è do trapiantai da San Giorgio in Ghana, poltron. Oh, su de là. Oh, oh, oh. Ma sa caso ghe fai chi du da San Giorgio in Ghana, poltron? Spiegheme! I i à deportai chi da boce, adeso i vol comandar la Teronia. Ernesto, te par robe da far vegner chi in ste condisioni, pien de buganse? Le buganse, sa ele, son partìo steso, parché gavea da darghe indrio schei al vecio. Seto ci l'è el vecio? E la roia? Ndove ela? El se l'à portada al castel, ti va drio l'odor de codeghin, merda e beco, e te vedarè che te el cate. Oh, adeso però fo un polsin. Eco, anca Ernesto l'è ndà via al cul. Che la vaca, el saea che me toca senpre far tuto mi. Poc. Carusi, minchia uno sta rivando dopo. La roia la ga da eser chi. Manco mal che è rià la roba par far su el salame. Ma sa xe sta spusa de codeghin? Sto là, l'è drio boia, come na brenta. Senti che vampata de codeghin, Maria. Oh, Maria, Maria, senti, senti, spusa, la creda. Senti che spusa che vien fora da sto castel de merda. Nen dentro a vedar. Sa fala ne la brenta la roia? L'è un po' magro, ma de sicuro vien fora un bon salame. Fa piaser, putel, scapa via, va, scapa! Roia! E vol farte su come el salame! Sacra mosa de spaghi e buei! Senti che gropi che fa! Senti come tira el spago! Devo farme su! Là, n'altra bosa. Porco Dio! Quante bose de bue, po? Ah, ghe sarà anca 10 o 11 toni ormai. Ah, alora, do bose de Bartolin, tri de Clinto, sinque de Custosa e una de Recioto col griopo. Che Madone. E me va su a ciapar un po' de aria. Va, va. Ndemo, ndemo. Ah. Senti che odorin, xe o salame o che sia codeghin? De sicuro i xe drio far su. Par mi xe codeghin, eh. Go na fame che sbaredo, l'è mejo na veda. Prepara un bidon de brodo, vecio.